Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrá yarvtø̀ taq vrá Gvray dang taq nøtlø̀m we vsvng mø̀í ni, Gvray kaq vpǿ svre we vsvng wa we mvtúí Gvray mòngkà svng dvdvmlv́m wàí. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 45 tut 8 ciq, wervtnø ngà yarvgaq dí dèzv́r yv̀ngà we nø namaq mèínøng Gvray lè í yà ngì. Angí ngà svng Farao koqkv́m angpè rvcí wáshì dèzv́r nø ang chø̀m shvngbe mvdv̀m angkàng gø Ejip móng køp svng øpshú dugàm zø̀ gø wáshì dèzv́re. Vnvm vchvng rìé, shvngbeí Yosep tvrà sháì lòng íe. Yosep nø angnv̄m pèla mv́rdv̀ngø yakà shø̀n yà ngì íe. Gvray kaq vpǿ svre we tiq pè í we mòngkà yaciq kèní shá lúnshìe. Wervtnø shagóng taq gø pvlàcè taq gø ìshøt ìgv̀n lún yà ngà shálv́m tiq lòng nø Yosep nø cv̀mré ínìgø angpè Yaku nvng Rakelí ní shvngø tnò we Gvray tvrà svng kayv́ng tuq màná yà ngì. Wervt Ejip móng tuqá mì we ínìgø Gvray dang taq nøtlø̀m we yv́ngshìe. Kadø wa Yosep Gvray dang taq nøtlø̀m yà ngì we tvrà rì yv̀nglv́m wàì. Tiq màdvrá lòng svng mvrà chutnāò we laq yàe. Vnvm vchvng rìé, Yosep nø cv̀m nila taq angnv̄m vlat rìí màshvla dø wa we, ang svng màdvrá dø wa we, shìlv́m yv́ng høq vrè we vhǿm yà ngà. Vshuq dø nv̄mkéò we vhǿm yà ngà. Potipa chø̀mmèí dvløt we gø vhǿm yà ngà. Màdvrá dø mvrà láò nø Potipa chø̀mmèí tūng chø̀m kaq Yosep svng dvrúng yà ngà. Iwe Yosep nø ang kaq màdvrá dø wàò we pv̀n vrv̀m svng nøt taq ríò we màvl, mvrà chutnāò we yv́ngshìe. Gvray kaq vpǿ svre we Yosep nø vsvng mvrà kaq chutnāòe. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 45 tut 15 ciq taq angnv̄m vlat pèla kaq mvrà chutnāò we dvta nòe. Vní dvshà mvhøt rvtø̀ taq Gvray lap taq tǿngtǿng wa rip dønge. Vnvm vchvng rìé, Yosep lvpat taq dvshàlv́m mvhøtlv́m pv̀n nø shagóng taq gø nøt mvcø̀n taq gø vhǿm yà ngà. Angnv̄m rìí taq mò nø vdø̀ rò we, rvgaq vdòng, rvgaq vdòng dùngrv́m svng dvjáò we, vshuq ku nvmá mò we, Potipa chø̀mmèí màdvrá dø cip láò we vhǿm yà ngà. Yadø í we dvshà mvhøt rì vhǿ mò nìgø Gvray kaq vléshì we màvl dø tǿngtǿng wa rip yà. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 45 tut 5 ciq 7 ciq kèní 8 ciq taq Ejip móng taq koqkv́m í høq Gvrayí ang lvpat svng kadø ku dvgø̀ yà ngà we angnv̄m vlat pèla svng dvtáòe. Yaciq rì svng èyv̀ng daqò kvt Yosep nø Gvray gvcvt sháò we yv́ng lúnshìe. Roma 8 tut 28 ciq taq gø Gvray shóngshì we vsvng pvt nø pv̀n vrv̀m dang vrv̀m taq shvlá dø wa lví long dø Gvrayò gvcvt v̄le wa Poloí gø vchà. Wervtnø Yosep nø dvshà mvhøt rvtø̀ taq Gvray lap taq ø døngdøng wa tǿngtǿng wa rip yà. Vshø̀m dvløt gvzv̀m lòng svng vgám dvzaqshì. Vnvm vchvng rìé, Yosep nø dvløt gvzv̀m lòng svng vgám nø jòr yà ngì. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 39 tut 8 ciq kèní 9 ciq taq í we Yosep mvtá nø angkàngpè chø̀mmè svng èyà ngò, ngà vkàngpè angò vdá rì shvngbe nø ngà wur taq tvleshaq í nø yachø̀m taq dvrèrì dang, dvrèrì dang ang pà gø màdvréshì. Yachø̀m taq ngà mvdv̀m ring we nø tiq gǿ gø màvl. Nà nø vkàngpè ang chø̀mmè èí nø nà wa mèí nìnø ngà svng màvpshaq nø tiq pv̀n gø màvl. Wervt ngàí nø kadø wa yadv́ngte mvgvm pv̀n wvng weí Gvray kaq la vléngshø̀ngnøng a lòe. Vnvm vchvng rìé, mòngkà yaciq la taq Yosep nø Gvray kaq vpǿ svre we laqyà vl we yv́ngshìe. Ang vdè nònggø mí shǿn dvzaqshì nø dvløt gvzv̀m lòng svng vgám dvzaqshì. Potipa chø̀mmè nø lv̀ngdø̀m taq ang góng ni zúshì Yosep svng dvhǿmshìe. Wekvt bèlaq dòng zv́r chutshì nø Yosep nø chø̀m vtv́nglap svng vtshì bǿì. Vnvm vchvng rìé, gvchàngré cè í we we Yosep nø dvløt gvzv̀m lòng svng vgv́m ngut yà ngà. Yalòng nø Yosep ang vdòng taq vl we Gvray kaq vpǿ svre we nøt vl lòng rvt íe. Kadvgvp gø, kayv́ng gø Yosep nø Gvray kaq vpǿ svre we nøt nànnàn vl we yv́ngshìe. Wervt Yosep mvshǿl taqkèní cv́nshìlv́m nø dèní lá gvchang ré, tø̀myo ré, døngkú pè, døngkú mè rì shvngbe nø Yosep dø Gvray kaq vpǿ svre we nøt nànnàn v́lrà we yv́ngshìe. Kadø íe, kadø í we dvshà mvhøtlv́m màdvrá dø vdè svng wa we v́lrà nìgø, dvløt gvzv̀m we angpv̀npv̀n vhǿmshì rà nìgø vgv́m ngut ràe, mvrà chutna ràe, Gvray lap taq tǿngtǿng wa rip ràe. Yosep dø nøngmaqò rvcv́ngcè lvpat tǿngtǿng wa Gvray lap taq rip mì kvt, Gvray kaq vpǿ svre kvt, dvløt gvzv̀m we mvrà shvngbe svng nøngmaqí jordvngshìe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pà mvrà.